Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu. Pada kesempatan kali ini, Kang Mumu mau berbagi informasi terkait benih padi yang cocok ditanam di musim kedua ini, baik di lahan tadah hujan ataupun di lahan irigasi. Kang Mumu bahas tuntas beberapa jenis benih padi yang cocok di sawah irigasi dan beberapa jenis padi yang cocok di lahan tanda hujan karena di musim kali ini cuaca yang tidak menentu diperkirakan cuaca ekstrim baik kekeringan ataupun e, curah hujan yang cukup tinggi nah kangumu bahas tuntas terkait beberapa jenis padi dengan produksi yang tinggi dan juga ketahanan terhadap Kekeringan ataupun terhadap rendaman, selain itu, ketahanan terhadap hama dan penyakit juga yang cukup tahan. Makanya, saksikan video ini sampai selesai, ya! Nah, yang pertama yaitu padi jenis galur dari Aceh yaitu 303 AGT, dimana padi ini memiliki umur 85 sampai 90 hari setelah tanam dengan jumlah anakan 25 sampai 30 batang per dunia. Untuk hasil sendiri yaitu 8 sampai dengan 11 ton per hektarnya. Untuk jumlah anakan lumayan cukup banyak ya bisa dilihat sendiri. Kemudian yang terpenting yaitu jumlah bulir per malainya ini 300 sampai dengan ada yang 500 bulir per malainya. Lihat sendiri ya para sahabat. Nih, malainya dengan bulir yang lumayan banyak. Kemudian untuk nasi sendiri ini wangi bulan ya. Cocok untuk nasi aromatik ya. Untuk tinggi tanaman sendiri ini 100 cm sampai dengan 110 cm lumayan tinggi tapi tidak menjadikan tanaman ini mudah roboh. ISR Benih padi ini merupakan benih padi super genjah terkini. SR salah satu benih padi unggul yang siap untuk mendongkrak pendapatan petani di Indonesia. SR PO8 memiliki keunggulan usia panen yang sangat singkat, kisaran 72 sampai dengan 75 hari setelah tanamnya dengan biaya produksi yang sangat minim dan toleran terhadap OPT terutama jamur menjadikan jenis padi ini dicari oleh para petani bagi para sahabat yang belum mencoba silahkan mencoba karena selain memiliki produksi yang sangat tinggi bisa mencapai 12 ton per hektarnya perawatan dari jenis padi ini sangatlah mudah dengan memiliki anakan sekitar 35 sampai 40 batang perumpunnya, tekstur beras putih tanpa kapur serta rasa nasi yang pulen menjadikan jenis padi ini favorit bagi para petani di Indonesia, khususnya di daerah Jawa. Benih padi Sterling BSHS 6H adalah benih padi hibrida unggulan dengan kualitas produksi yang sangat tinggi dan kualitas bulir serta warna beras yang sangat baik. Beberapa keunggulan dari benih padi ini adalah umurnya yang lumayan cukup genjah. Selain itu, ketahanan terhadap hama dan penyakit ini lebih tahan jenis padi sterling BSHS 6H memiliki umur yang cukup lumayan kenjah yaitu 85 hari setelah tanam para sahabat kemudian untuk ketahanan terhadap hama wereng ini lumayan cukup tahan Selanjutnya, untuk jumlah anakan perumpunnya yaitu 25 sampai dengan 40 perumpunnya. Untuk produksi sendiri, ini bisa mencapai 18 ton para sahabat dengan rata-rata hasil 12 ton per hektarnya. Dengan jumlah bulir per malainya yaitu 450 sampai dengan 550 bergulir yang selanjutnya yaitu pada herang 02 di mana usia tanaman ini 95 sampai dengan 100 hari setelah tanam. Untuk anakan produktif ini mencapai 30 sampai dengan 40 anakan berumpunnya. Untuk tinggi tanaman yaitu sekitar 100 cm Dengan jumlah mulir permalainya itu bisa mencapai 400 permalainya Bentuk gabah sendiri dari pada herang 02 ini Ini besar dan juga panjang Untuk rasa nasi pulen potensi hasil bisa mencapai 12 ton per hektarnya untuk berat dari jenis padi ini ini mencapai 33 gram per 1000 bulirnya untuk ketahanan terhadap hama ini toleran terhadap asam-asaman kemudian toleran kekeringan dan juga toleran genangan untuk perawatan sendiri sangat mudah yang selanjutnya yaitu padi HMS 700 jenis tanaman ini memiliki umur panen yaitu 90 hari setelah tanam dengan tinggi tanaman 120 cm tanaman ini tahan rebah dengan jumlah anakan perumpunnya yaitu 15-20 batang untuk yang menjadikan tanaman ini idola di para petani yaitu dengan bulir yang cukup banyak 400 sampai dengan 500 bulir per malainya. Untuk warna gabah sendiri ini kuning bersih Sedangkan untuk rasa nasi yaitu pulen Untuk potensi dari jenis padi ini ini lumayan tinggi ya para sahabat bisa mencapai 14 ton per hektarnya dengan rata-rata hasil di lapangan yaitu baru mencapai 12 ton per hektarnya bentuk gambar sendiri yaitu besar lonjong bagaimana dengan ketahanan terhadap hama penyakit ini lumayan cukup tahan terhadap jamur terutama blas ya kemudian potong leher yang sering kita sebut dengan neck blast jenis padi ini mampu tumbuh hingga ketinggian 480 meter TPL dan perawatannya juga sangat mudah para sahabat yang selanjutnya yaitu padi jenis Trisultan dimana jenis padi ini merupakan hasil persilangan dari impari 32 dan juga sertani 13 ya untuk umur sendiri ini memiliki umur yang lumayan genjah juga, ya. 95 sampai dengan 97 hari setelah tanam. Dengan anakan produktif, yaitu 25 sampai dengan 45 anakan perumpunnya. Dengan panjang malai, sekitar 30 sampai dengan 35 cm, dengan jumlah bulir per malainya yaitu 275 sampai dengan 330 bulir per malainya. Untuk berat bobot per 1000 bulirnya ini 31 gram. Dengan potensi hasil bisa mencapai 12,7 ton per hektarnya. Dari hasil real di lapangan tertinggi yaitu 12,3 ton per hektar. Yang selanjutnya yaitu padi jenis Cibatu Dimana jenis padi ini merupakan jenis padi lokal yang berasal dari daerah Jawa Barat Memiliki umur tanaman yaitu 95 sampai 105 hari setelah tanam untuk bentuk tanaman ini memiliki tinggian 120 cm dan bentuk tanamannya tegak. Untuk daun bendera sendiri ini tegak ya sehingga burung pipit tidak menyukai jenis tanaman padi ini. Untuk warna gabah sendiri ini warnanya kuning bersih dan untuk kerontokan yaitu sedang. Tanaman ini juga memiliki ketahanan rebah. Kemudian untuk tekstur nasi ini pulen sedang ya. Untuk rata-rata hasil yaitu 9 sampai 12 ton per hektar. Untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit ini lumayan cukup tahan ya terutama terhadap hama orang selain tahan terhadap hama warang ini juga tahan terhadap penyakit hawar daun bakteri biotipe 3 dan hawar daun biotipe 4 yang selanjutnya itu padi kolosebo Jenis padi ini merupakan jenis padi lokal yang berasal dari Jawa Barat. Untuk umur benih padi ini yaitu usia panennya 90 sampai dengan 95 hari setelah tanam. Untuk anakan 30 sampai dengan 45 anakan perumpunnya. Untuk jumlah bulir sendiri yaitu 220 sampai dengan 300 bulir per malainya lumayan banyak ya. Untuk berat bobot gabah per 1000 bulir ini lumayan, 30 gram. Ya, lumayan agak sama ya dengan C2. Kemudian untuk tinggi tanaman sendiri ini 95 cm. Kemudian, untuk panjang malai sekitar 30 cm, untuk rasa nasi, pulen, potensi hasil ini bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Jenis padi ini tahan rebah, cocok sekali ditanam untuk musim penghujan, dan ini juga tahan terhadap penyakit, ADB ataupun kresek dan jamur patah leher jamur blas dan agak tahan terhadap orang batang coklat dan yang satu lagi ini toleran terhadap tanah asam nah para sahabat Kang Mumu dan para petani di Nusantara silahkan pilih sesuai kriteria lahan yang dimiliki para sahabat dan para petani di Nusantara Baik di lahan tadah hujan ataupun di lahan irigasi, mungkin itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Bagi yang memerlukan dari jenis benih padi ini, silahkan lihat di kolom deskripsi. Di sana ada link untuk pembeliannya. Akhirul kalam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.